Ayaw pag-ikuan. Ayaw la paggamit it kusog nimo dinhi para diri magul-ol na. Nagdudugo pa, bahala ka. Magkuan na lang man nga, ako mag-flushing ako, masasakit an kana liwat. Oh. Ayaw la pagkuan mo. Ul-ol pa? Ul-ol pa? Kay nanay, nababara ka. Hinihinay-hinay man la udog unta. Kay maul-ol kuno. Maul-ol kuno nga, maul-ol kuno nga daan. Di napilitan lugod niya pag-flushing. Kay daan na maul-ol kuno. Aray na? Oh, sige na. Kay asya la ito, pagtukla, busat na luha. Basta ang importante, okay ka. Oo. Aray ito. Sige na, tugod. Wala na ito. Gawas it na luha. Nakuan kas, kay ka didto pag-CR, hila nagkaput, waray pagkaputa akon. Ay na iton, kay diri kasi ako tutupo, di nanay. Waray kasi iton CR liwat burutangan. Diin? Oh, tuwa. Pwede nga. Pwede nga ta umihi. Okay, dida na la kaysa didto rayo-rayoan. Ta kay nagkukuan hiya, pagsusod hiya tiil, nag-uul-ol. May-ada tsinelas hiya, pero maul-ol talaga tiya tiil, diri pwede nga ano. Maul-ol pa? Pag dito. Luha iton. Ayaw ini paggamita pagkusog. Kon maihi ka, pwede nga daw. Kon pwede, ari nula la anay. Kay diri kaya niya kuan. Ay, lakay.